Tere taas, head saatekuulajad! Saates osalevad elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu. Tuntud sisulooja ja suunamudija on konservatiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ja saatejuht. Tehnokrat alustab. Eelmine saade Tehnokrat 56 võeti hästi vastu. Samuti laekus palju küsimusi energeetika kohta nii Eestist kui mujalt. Jätkame tehnokraatlike teemadega nii, et täna siis sellised küsimused. Ja siit siis esiteks on kuulajate küsimus. Saates esineja on rääkinud, et ta ei saa aru, mis on poliitiline loogika ja mis on looduslik loogika. Las ta proovib siis selgitada oma mõtlemisnurka. Palun, Andres. Tervist, mõistust, tarkust. Nagu alati soovin ja hakkame siis alateadvust, teadvust ja teadvust lahti pakkima. Reklaam on siin ka kolmainsus üleval, seal on ka põhiliselt tegu on just see loodusliku loogikaga ehk looduse universumi ainuväli, vaadake, siis saate pihta. Aga poliitika loogika on selline keeruline, et see ajab maailma lõhki või kukule. Ja proovime siis mõtlemisnurga ära rääkida niimoodi lihtsamas ära. Võtame kõigepealt siis loodusliku loogika. Mis see on? Teame, on olemas mees, naine, nende koostöös tekib perekond, laps ja on järeltulev põlv. Seesamane liit ehk see rahvus või see riik säilib armastusest. Siis inimesel on, näete, on vasakkäsi ja paremkäsi. Vaadake, siin on ka sõrmed, 4 tükki on otse, nad on nagu koos, aga üks on südamele ligemal ja mis ta on, see on kõige olulisem. Temaga saad rusika panna, temaga saad haarata, et tema on 5 pundi pealik, nagu ütleme niimoodi, kes otsustavad ära. Ja proovige olla, on olemas muidugi, kellel raiub ära vasak käsi on parem, ta peab nendega mõlemaga käima, aga ta ikkagi ütleb niimoodi, kui on ta see invaliid, siis tal vasakut kätt ei ole, on protees. Nii. Ja praegult kas meil siis olemegi niimoodi, et meil ei ole kumbagi erakonna poolt, ei ole nüüd ära, sest mõlemad tunduvad olevat proteesid. Ühesõnaga, no vot see on selline looduslik loogika. Ja siit vaatame siis, mis on. Ja sellest ongi, et peaks olema mõlemad koostöös, liberaalid, konservatiivid tegema koostööd, sest tasakaal peab olema. Ja kui tasakaalus ära keegi on kellegist üle ühe häälega, näiteks mingisugusest tehakse lollusi, tehakse topelt, võtame see Eesti süsteemi, nad peaksid jõudma konsensuseni, mitte vastu hääletama või võtma niimoodi vastu ja ütleme ära, et lükkame selle edasi, me ei saanud sellest asjast aru ja proovime teha nii energeetika kui selle korda. Ja nüüd võtame siis poliitika loogika, mis meile kõigile meeldib, kohe loeme igalt poolt, näeme ära, et meil praegu, kui tahad olla mees või tahad olla naine, nõukaajal oli mehel oli ka liige oli juures ja siis öeldi, see on kompartei liige, ka člen kommunistitskava partija. Praegu saab selle liikme ära lõigata, siis oled naine, siis pärast naisele õmbled selle liikmele külge, oled mees. Ainukene, mis asi on, nad võivad koos elada, olla, järglasi ei tule. Ja see on järgmise põlvkonnaga läbi omadega, koheselt. See põlvkond, see 30-60, tal vahetsüklit ei ole, nii et maha kandmisele see rahvas, see rass või see olek või kuidas tahad ütelda. Tal ei ole minek ja me siis kadestame ja räägime, miks Indias, Hiinas on selline tugev rahvus. Seal on lihtsalt, nad paljunevad, nendel on see koos ja nad on sellest teadlikud, et vanurid peab aitama ja vanur teab, kui tal lapsi ei sünnita ja pärast üksinda tal on väga raske eluga nagu lõpetada või olla. See on lihtne. Ja võtame, mis siis selle poliitloogikaga on tehtud, need on ju ära, kui ei ole paremat kätt, vasakut kätt, siis see liberaal või konservatiiv, nad on kõik ühesugused ja nad otsivad siis endale ikoonid.
võtame nüüd Prantsuse ikooni, kui te mäletate, Prantsuse revolutsioon 1900 või 1832 oli selline poiss nagu Gavroche. Victor Hugo hüljatute romaanis seda ilusti kirjutatakse sellest, ta oli kohe suur ikoon, pilt, ta oli olemas või ei olnud, me ei tea täpselt. Tuleme siis siia suurte, tulime Nõukogude Liitu, revolutsioon tekkis, punapööre nõnda nimetatud, tuli Pavlik Morozov, see, kes nagu öeldi, et farmerid ja isa eest andis ära, tehti kulakut, ta oli nii suur ikoon igal pool, pioneeride ja noortele oli ta eeskujuks. Ja mis nüüd on rohepööre? Ma arvan, et tunnete ja kohe ära ja tuleb meelde, Greta on selline nimi, ma ei hakka teist nime ütlema. Tema on võetud nüüd rohepöörde ikooniks. No öelge, mis siis on. Ja mis kõiki neid ikoone ja neid poliitilist seda loogikat ühendab, peale meid tulgu või veeuputus. See on lihtne lause nendel ja ega see muutust ei ole. Valgusfoorid need vahetuvad, roheline, punane, kollane. Hiljuti oli ka isegi Isamaa näitas, et ta tõi sinna omale laua peale valgusfoori rohelist ja nad lülitasid sees. Nii et need voorituled, roheline, punane, kollane, need on nii nakkavad, et kui praegu see roheline ära lõpeb, siis ma ei kujuta ette, milline see punane võib olla, see võib väga verine olla, sest veri on punane ja kui seda süsteemi hakatakse ümber tegema ja kuidas siin olla, et ei tahaks sellest osa võtta. Nii et vot see on nüüd kahe loogika vaheline võrdlus, et saate ära, peab olema alati kaks poolt, loogiline vasak parem, me ei saaks elatud, vasak poolkera, aju poolkera, parem pool. Ja see on siis see looduslik või lihtne loogika, et arvutame 2 + 2 on 4, on asi selge ja niimoodi. Aga kui on poliitiline loogika, siis on, kui me valimustulemustega saame vähem hääli, küll me siis ostame kellegi ära, pakume seda raha ja raha eest saame jälle hääli ja siis olid suured probleemid alguses ka, et viinapudeli eest sai hääle oma, aga nüüd ei ole viinapudelit vaja, e-hääled, see paljuneb iseenesest, tuleb üks hääl on, aga siis vaatad järsku tuleb 10 000 häält on sellel, keda ei tuntaksi ja keda tunti, sellel on 300 häält. No mõelge ise, kuidas see võimalik on, sest see arvuti võttis selle 3300 paiselt ära, tagant jäi 300, keda rahvas vaatab televiisoris ja teate, et tarka juttu räägib, aga see, keda ei tundnud, sellel on 10 000. No vot, see on nüüd järeldused ise. Nii et see on nüüd siis see loogika võrdlus. Aitäh sulle, Andres. Siinkohal lähme siis saate küsimuste juurde. Kas USA suurimal bensiinitorule tehti ka rike? Kas energiakriis võib viia ka niinimetatud kliimalukuni? Palun, Andres. Need on päris head küsimused, lähme nüüd Ameerikasse, eelmine saade käisime seal Koreas ja Saksamaal ja kus me käisime ka Ameerikas, kus seal need päikesepaneelid lendasid ringi, aga nüüd vaatame, kas seal ka midagi toimub, lähme slaidide peale. Nii, näete, pilt tuli siis ette, selline küsimus on pildi peal. Kas oli rikke või sabotas? Esmalt Valero rafineerimistehas, mis nüüd on USA suurim bensiinitoru juhe. Näete, auk on sees ja kui oli selline suur auk siin Ukraina, mis Slovakkiale, Ungarile 4 kuud ei andnud, siis seda annab ju vaadake lihtne parandada. Lõikad siit terve koha juurest relakaga maha. Kõr, siit poolt ka relakaga kõr maha ja samasuguse läbimõõduga toru ostad Euroopast 9 miljoniga või 90 miljardiga vahele, saad odavalt kätte. Keevitust ka saad ju võtta neid metallelektroode, nii et lihtne on
4 kuud said parandada, tähendab, neil ei olnud relakat ja neil ei olnud, ma saan aru, ei olnud diiselgeneraator, sest nad pidid mingisuguse viili või saega saagima seda toru läbi niimoodi pikkamööda mitmes vahetuses ja väsisid ära ja osa mehi saadeti rindele, siis kutsuti tagasi, ma ei kujuta ette, miks 4 kuud läks. See on jälle tehnokraadi selline imelik lugu, sest meil Merko ja teised firmad, kes siin ehitusfirmad, saavad 4 kuuga suured majad püsti ehitatud, aga seal saavad jupiga tehtud. No see oli jälle selline vahepõige, millest ma aru suurt ei saa, on see nüüd päris loogika või poliitiline loogika, jälle ei oska. No vot, siin ongi see segadus on. Näete nüüd seletab ära, kuidas see auk tuli või ei tulnud, või esmalt toimus plahvatus Texase rafineerimistehases. Ma ei tea, kes enne läks, siit Ukrainast või Venemaalt või kus see läks. Nüüd on kahjustatud suur bensiinitorustik. Kas need on lihtsalt kokkusattumused või on Ameerika Ühendriigid geopoliitiliste kriiside järel tahtliku sabotaaži eesmärgiks saamaks? Need küsimus on olemas. Colonial Pipeline, täpsemalt Line 1, USA suurim bensiinitorustik, mis kulgeb Houstonist idaranniku suunas, on suletud. Väidetav põhjus, 3. osapoole ehitusmeeskond, vaadake, kahjustas Georgia osariigis Paulingi maakonna töökäigus torujuhtme lõik. Vaadake, 3. osapoole ehitusmeeskond käib. Kas see sõjas on ka nüüd 3. osapoole ehitusmeeskonnad teevad sõda ja pauku? Siin on hea väljend, mulle meeldivad sellised asjad, et pead mõtlema, kas ta on nüüd päris selline eesti keele või selline maailmakeele ja ega siin tegelikult ei valeta, kui hakata mõtlema, sest on väljend on ka olemas, et rahuinsener ehitab sõjainsenerile märklau. Tähendab siin see ehitusmeeskond oligi siis see märklaua laskja või kuidas see on. No, vähemalt selline on ametlik narratiiv, mida peavoolumeedia ja operaatorid edastavad. Line 1 on teenistusest väljast, kuni meie meeskond koordineerib reageerimis- ja remonditöid, seisab Colonial napisõnalises avalduses. Nad ei oska rääkida ka, kuidas see katki on. Me ei räägi siin väikesest tähtsusetut lekkest. See on absoluutselt kriitilise tähtsusega torujuba, mis pumpab päevas umbes 1,5 miljonit barrelit bensiini. USA idarannik, mille endal peaaegu puudub rafineerimisvõimsus, on nendest tarnetest täiesti sõltuv. Igasugune pikaajaline katkestus ähvardab niigi pingelist tarneolukorda drastiliselt halvendada. Nüüd vaatame siis suuremat pilti, sest üksikjuhtumid on geopoliitikas haruldased. Meenutame, alles eelmisel nädalal toimus Texase osariigis Port Arturis hiiglaslikus Valerno rafineerimistehases koguvõimsus 380 000 barrelit päevas tõsine plahvatus. Plahvatus tabas üliolulist diislikütuse väävlitustamissseadet 47 000 barrelit päevas. Kuigi ametnikud kinnitavad rahustavalt, et seade on taas töökorras, süvendab iga seisakupäev olukorda veelgi. Esmalt üks tähtsamaid rafineerimistehaseid, nüüd ka suurim torujuhe. On naiivne arvata, et see õnnetuste jada on pelgalt kokkusattumus. Nemad arvavad, mina ei hakka siin peale midagi arvama. Või ebakompetentsete ehitustööliste töö. Näete, siis nendel ei ole siis ehitustöölisi, energeetiku taustaga tähendab, nii nagu meil otsitakse. Tuleb küsida, kas need niinimetatud tööstusõnnetused on tegelikult esimesed märgid sihipärasest sabotaažikampaaniast Ameerika pinnal. Me elame ajal, mil Venemaa, Ukraina ja Lähis-Ida energiainfrastruktuuri süstemaatiliselt õhku lastakse. Torujuhtmetest, rafineerimistehastest on ammu saanud õigustatud sihtmärgid ülemaailmses varisõjas,
vaadake, see on üleilmne, mina siin üle-eelmine saade ka pakkusin variandi välja, et on ikka 3. maailmasõda käib, aga näe, siin ta ütleb ka tõlkes, et ülemaailmne varisõde, nii et ta on võib-olla meie saateid vaadanud, see, kes selle artikli on kirjutanud. ja miks peaks see sõda lõppema siis USA piiril, miks ta ei või sinna kanduda? nii, teine küsimus siis, vaadake, et kas energiakriis võib viia nõndanimetatud kliimalukuni ja Euroopa Liidu sotsialist Jürgenson nõuab ulatuslikke piiranguid. vaata, tahab lukku ikka panna. piirang on ju lukk, pildi peal ka näete, kui suur on see kiirus siin 100 kilomeetrit tunnis, aga ühtegi autot ei tule, ainult porilombid on ja kehv ilm. selle ilmaga võib-olla peaks elektri või muu radika sisse lülitama, muidu kõhe on olla. nii, võtame siis asja käsile. näete, Brüsseli eurokraadid on ilmselt veremaitsed saanud. see, mis nõndanimetatud koroonaepideemia ajal imeliselt toimus, koroonaepideemia, mäletate, jätkub nüüd sujuvalt energiakriisi varjus. Taani sotsialist ja Euroopa Komisjoni volinik Dan Jürgenson langetab maski. kodanikud peaksid lihtsalt koju jääma, autod koju jätma ja lendamise unustama. vaadake, ja oletegi 2 päeva, 3 päeva kodus, niimoodi lihtsalt kodus, ilma autota ja ei lenda ka, ma ei tea, võib-olla siis olete nälga surnud võib-olla või ei ole, tööle ka ei pea minema ja autoga millega. ja vot see on eriti ebameeldiv teema ju, isegi peavoolu ajaleht Poliitiku peab vastumeelselt tunnistama. Brüsseli viimased nõudmised meenutavad kõhedust tekitavad koroonarežiimi kõige süngemaid päevi. pärast 27 Euroopa Liidu energeetikaministri viljatud videokonverentsi. vaadake, hiljuti siis kliimaminister ka Eestist rääkis võib-olla selle juttu. kasutas sotsialistist Euroopa Komisjoni volinik Dan Jürgenson platvormi, et dikteerida oma Euroopa alamatele uued mängureeglid. vaadake, kui hea on. siin on alamad tulevad sisse. minu meelest alamad on ainult, kui olete kuulnud siin monarhia olukorras on alamad. tähendab, Euroopa Liit on siis kuningriik juba meie teadmata saanud või kuidas see on, jälle näete, kui on selline sõna, ma saan aru, et on liikmesriigid, kõik on nagu võrdsed demokraatias, aga siin tulevad alamad sisse. kodanikke enam pole. alamatele uued mängureeglid. seekord on ettekäändeks geopoliitilised pinged Iraani, USA, Iisraeli vahel. kuigi Jürgensen pidi haruldase aususe ilminguna tunnistama, vaata haruldane ausus, vot see on jälle selline hea sõna, et ma tean, et kui inimene on aus, siis ta on ikka päris aus, aga nüüd on haruldane ausus ka veel juures. noh, ja siis tuleb mitteharuldane ausus, on ikka poliitiline loogika töötab vabalt vist see või on, ei, päris loogika ta ei ole. Need mõelge ise, ma läksin sassi natukene. haruldane ausus, ilmtingimata tunnistama, et Euroopa Liidus ei ole hetkel vahetut nafta ja gaasivarustuse puudujääki. loob ta sünge pildi, näed, ütleb, puudujääki veel ei ole. ja ta fantaseerib väga tõsist olukorrast. näed, hakkab nüüd muljututtu panema või? ja kuulutab, et energiakriisi lõppu pole näha. vaadake, me ei saa lõppu näha üldse, me ei viitsi midagi teha, inimesed, et kriisist välja tulla. las see tuleb, kui mul kõht valutab ja kõht on lahti, ega ma ei lähe kempsu, las ta voolab mööda säärt alla istudes, sest lõppu ei ole näha ja nii edasi. ja siis tuleb lause, mis paneb ka vabadust armastava kodaniku püsti tõusma. näe, nüüd tuli vabadust armastavad kodanik, enne oli alamad sässis tõusma ja seda märkama.
isegi, oodake, jätke see lause tsitaat meelde, see peaks meil kõigile ajusse ilusti sobituma. isegi kui homme on rahu, näete, ei naase me lähitulevikus normaalsuse juurde. kuidas meeldib, jäta see meelde, pärast ma, Maarjo, sinu käest küsin, kuidas see lause sulle istub, selle poisi Jörgensoni tehtud ja mõeldud või räägid. Lähme siis edasi vaikselt. Lihtsamalt öeldes tähendab see järgmist, näed, ta seletab siin ära ka veel, mis see tähendab. kriis on vaid vahend vasakpoolse rohelise deindustrialiseerimise ja kodanike ahistamise tegevuskala halastamatuks läbisurumiseks. Brüsselis on normaalsus ammu kaotatud, proovi vastu vaielda, võib-olla õnnestub. see on tõenäoliselt üks põhjus, miks eurooplased on nii ägedalt vastu Ameerika Ühendriikide ja Iisraeli sõjalisele toetusele Iraani terrorirežiimi vastu. praegune olukord energiaturgudel mängib otse nende netonullplaanide kätte. see, mida sotsialistlik komissar, vaadake, ta on ka parteis käinud ja sotsialisti pannud, meil on ka sotsialistlik partei vist olemas. komissar töökatelt kodanikelt nõuab, kõlab nagu kliimakultuse märg unenägude päevik. pöördudes Euroopa Liidu elanike poole, nõudis ta otsekohaselt, vaadake, kõigi poole pöördume, mida rohkem me saame teha nafta, eriti diislikütusi, eriti lennukikütuse säästmiseks, seda parem meil on. vaadake, mida rohkem teeme, et oleks seda vähem, ei kuluta ja seetõttu peaksid inimesed töötama kodust, sõitma maanteel 10 kilomeetrit aeglasemalt. ma soovitaks üldse käia jalgsi 10 kilomeetrit, see tähendab joosta, 5 kilomeetrit tunnis on käimine, siis vaadake, kui palju bensu jääb järgi. kasutama ühistransporti või autode jagamise platvormi, need jagame omavahel siin autosid ja võimalusel hoiduma erasõidukite kasutamisest. Need erasõidukid ärge kasutage, mis see tähendab, võtate ikka kellegi oma. nii, ja nüüd vaadake, mis tal vastu tuleb siin, mis asi, millest nad ise ei räägi, ise sõidavad põrinaga. samal ajal kui Brüsseli ja Strasbourgi kõrgeid ametnikke sõidutatakse jätkuvalt eralennukitega. eralennuk ei ole muidu erasõiduk, ma arvan nii. kui siin oli juttu, see Jürgenson ütles, et erasõidukitega ei tohi sõita, aga eralennukiga seal ei olnud tal ütta. või kallite ametiautodega järgmistele mõttetutele tippkohtumistele peaks keskmine kodanik külmetama. see ei ole paha tunne, sest külm hoiab ka isegi liha ei rikne nii ruttu, koju jääma ja igasugusest liikumisest loobuma, nii et mingisugust jõusaali kõik kinni ja pole siin vahvida, et ta ei liigutaks, külmetaks ja oleks kodus nurgas seal kusagil. Jürgenson pöördus liikmesriikide poole, kelle ministrite teed olid varem täielikus lahku läinud, lausa naeruväärse üleskutsega kahekordistada niinimetatud taastuvenergia laiendamist. Nende energiat tuleb laiendada, mitte suurendada enam. Nüüd laiaks läheme laiapõhjalise istumisega, no siit see tuleb. seega peaksid just need ebausaldusväärsed ja kõikuvad energiatehnoloogiad, mis meid viinud maailma kõrgemate elektrihindadeni, olema meie pääste. näed, vaat, me muudkui päästame seal. see peab olema hetk, jätke jälle meelde, mil me lõpuks kurssi muudame ja saame tõeliselt energiasõltumatuks, kuulutas taanlane. jälle hea lööklause, kohe, kui elektrit ei ole. ma ütlen teile ka, et ma olen täitsa temast saan aru, sellepärast kui elektrit ei ole, siis me ei sõltu enam elektrist ja unustame ära, mis elekter on ja noh, üldse ja soojus ja mida me nutame. see, et Euroopa laev seilab otsa majandusliku jäämäe poole,
ei häiri Brüsselis ilmselt kedagi. Näete, seal ütleb, ei ole, meil on ka mõni mees Brüsselis, aga kas nad seal teevad suuremat ajat, ma ei ole kuulnud, et saaks ära, et saame energiasõltumatuks. Kas on kotist väljas? Jürgenson on juba kurjakuulutavalt teatanud, et Euroopa Komisjon esitab peagi edasised ettepanekud energiakriisi vastu võitlemiseks. Mida see tegelikult niigi hädas olevate elektrikodanikule tähendab, jättis sotsialist targalt lahtiseks. Vaadake, eespoolt ta ütles, et meie energiakriisist meist tuleb kunagi välja. Ja nüüd ta tahab veel võidelda ka, kuidas see on mõttetu tegevus. Aeg on konstantne, ütles kunagi ei tule, see on 100 või 1000 aastat ja nüüd ta veel kipub sellega võitlema. See on imelik asi. Vaat nii. Nii, ja tulime siis suuremale pildile tagasi. Siin oligi ju head asjad sees. Mis sa arvad? Aitäh sulle, Andres! No siin oli juttu, et endise normaalsuse osas, et minu nägemus on see, et endist normaalsust ei tule enam tagasi. See, millega me oleme harjunud, sellepärast et täna käib uue maailmakorra loomine ja vana maailmakorra lagundamine ja lõpuks ka kukutamine. Et unustage ära see, mis oli vanasti. Aga siinkohal oli ka juttu sellest, et Brüssel võtab omale taas ja Euroopa Liit võtab omale nagu liiga palju võimu, siis tegelikult täiesti loogiline käik, sellepärast et Euroopa Liit ilmselgelt kõik märgid viitavad sellele, et Euroopa Liidus ehitatakse uut Nõukogude Liitu, täiustatum vorm ja nii see on. Paraku riigid, kes sellega algul suure õhinaga liitusid, neile müüdi täiesti teine nii-öelda Euroopa Liit maha, kui ta tegelikult tänaseks moodustunud on. Ja eks siin on ka mõttekoht riikidele, kes tahavad selles uues Nõukogude Liidus olla ja eksisteerida ja Brüsseli diktaadile nii-öelda alluda ja kes mitte. Ehk siis siin osad lahkuvad ja osad jäävad. Eks siin on riikide enda otsustada, kuigi paljud ennustavad, et Euroopa Liit laguneb. Aga eks seda näha ole, seda me ei oska keegi ette näha. Me võime küll arvata, et mis võib tulla järgmisena, aga seda näitab lõpuks aeg, mis see protsess lõpuks endaga kaasa toob. Aga siinkohal lähme küsimustega edasi. Kas Hamburgis on tõesti suur pidu, mis ei kesta vaid 1 tunni? Kas on üldse mõtet teha mõtete eksperimenti Venemaaga? Palun, Andres. Nii, jätkame siis rahulikult seda teemat. Vaadake, suur pidu Hamburgis ja selle saame ju varsti endal ka võib-olla kohale tõmmata, aga nüüd siin tulevad numbrid juurde ja tund aega ja see on ju nii pikk aeg elamiseks. 24 tundi on päevas. Nii, ja näete, mida siin on kirjas rahulikult kirjutatud. Hamburg, see on Saksamaal suur linn, tähistab hiiglaslikku akusalvestust. Aga see kestab vaid 1 tunni. Vaadake, pealkiri on hea, proovime nüüd lahti rääkida, mis see 1 tund ja hiiglaslik akusalvestus tähendab. Roheline ümberkujundamine on päästetud, jalajälg on löödud matsuga maa sisse. Hansalinn on jõudnud niinimetatud energiasiirdes uude verstapostini.
kasutusele on võetud tõeliselt hiiglaslik akuhoidla ehk akupank ja mis meil ka siin on vaja panna igale poole suurtele päikesepatareide juurde, et need hakkaks salvestama. Näete, nüüd on Hamburg on millegipärast ette jõudnud. Poliitikud on kiidulauluga ülevoolavad, kuid igaüks, kes heidab pilgu konkreetsetele numbritele, saab kiiresti aru. Avalikkust eksitatakse selle öko muinasjutu, vaadake jälle ilus muinasjutt, ennem sellist ei ole, oli laste muinasjutud, aga nüüd vist enam ei ole lapsi olemas, ei tohi öelda lapsed või on hoopis vastupidi, kõik on lapsed, enam koolis nad ei õpi midagi, millegist aru ei saa ja ongi lapsed. Et saabki ütelda, et öko, möko, löko, igasuguseid muinasjutte räägime ja paneme ikka seda poliitloogikat ja asi toimib. Aga nagu ma siin eelmises saates või selles saates rääkisin alguses ka, et ikkagi tasuks päris looduse järgi elada, loogikat kasutada, on lihtne. Kui näete, et inimene on tee peal näiteks ja autoga sõidate ja ta ei ole ka seal vöötrajal, ärge talle otsa sõitke, sest ta muidugi peaks minema, aga võib-olla ta on vana inimene. Ei tea sellest vöötrajast midagi, sõidate otsa ja on. Aga tegelikult ega teiega ei juhtu ka midagi, sellepärast et siis see ütleb, et auto sõitis jalakäijale otsa, mitte teie ei sõitnud, nii et kõik on nii parajalt sassis. Nii et jälle läksin ise segamini, nii et andke andeks. Kui Hamburgi keskkonnasekretär Katariina Feckenbank on roheline, näete, ja linnaosa vanem doktor Bettina Schamburg koos pidulikule avamisele jalutavad, pidi juhtuma midagi monumentaalset, vaadake suurt. Hamburg Nordi äripargis on avatud linna suurim akuhoidla. Näete, suurem akupank ehk akujaam. Ametliku pressiteate kohaselt rõhutab see projekt Hamburgi kliimakaitse poliitika mõõdet. Ta maailma esikohal tuleb välja nüüd. Vaata neid peaaegu galaktilisi mõõtmeid lähedalt. Vaadake, galaktika tuleb sisse ja kindlasti need vaatavad meie saateid, siin Jaan Järviku saateid, universumi ainuvälis, siin on siis ka galaktika. Selle rohelise imepõhi andmeid, selle võimsus on vaid 5 megavatt-tundi. Toodang on 2 megavatti ja kulud jäävad avalikustamata. Salvestusrajatist haldab Hamburgis asuv eraettevõte, näete, RNB patarei. Seda rahastavad eraviisiliselt elektrienergia kauplejad ja ülekandevõrgu haldurid. Et nad rahastavad eraviisiliselt, aga kuidas see tagasi tuleb, vaatame, mis toimub. Siin on õppematerjal, kes viitsib õppida, see õpib, kes ei viitsi, ei ole midagi teha. Ja näete, linna ametlik pressiteade, suurlinn ütleb, 5 megavatt-tundi võimsus illustreerib projekti ulatus. Puht matemaatilistes terminites suudaks salvestatud energia varustada keskmist 5-liikmelist leibkonda aasta jooksul. Vaadake, kui võimas ta on. See on matemaatikaline tehe, aga looduses matemaatika tehtega ei tule välja. Sellepärast numbrid on ikka teised ja loodus on teine. Nii, vaatame, mis edasi saab. Uskumatu, terve 5-liikmeline leibkond. No see on perekond, suur perekond. Või väike perekond Aasias, aga see on ülisuur perekond Euroopas. 5-liikmeline. Sellist metropolis nagu Hamburg, näete. See PR-osakonna intellektuaalne meisterlikkus tuleb endasse imbuda. Arvutame
selle rohelise ime ümber, et see oleks veidi käega katsutavam. see hiiglaslik tehas suudaks varustada ka 8760 leibkonda, aga ainult täpselt 1 tunni. noh, siis istume talvel pimedas seal Hamburgis, seal ei ole nii külm kui meil, ma arvan, meil on vähem kui tund. Hamburgis on umbes 1 miljon eramajapidamist. oi, näete, seal on 1 860 000. seega, kui elekter ära läheb, ei päästa see mängumuutja isegi mitte 1% Hamburgi elanikkonnast 60 minuti jooksul. pärast seda kustuvad tuled. vaadake, siin on ikka õiged tehnokraadid, insenerid tegutsenud, nii et lööb kohe pahviks. ainult ei tule 1% ka välja. isegi me räägitakse, et 10% on inimesi tarku, need jäävad ka külma peale või. aga see asi läheb veelgi paremaks. lisaks öeldakse, et salvestussüsteem toimib puhvrina, pakkudes rohelist elektri ülejääki, kui seda naabruskonnas vaja on. see tekitab paratamatult küsimuse iga mõtleva kodaniku jaoks, millisele rohelise elektri ülejäägile nad tegelikult viitavad. näete, eriti talvekuudel, kui päike peidab end paksude pilvede taha ja tuul vaibub. näete, Saksamaal on lihtsamalt seal päike peidab pilvede taha ja tuul vaibub, aga meil tuleb ka paksu lund kolinaga ja miinusega. näete, seal on päikesega koostöö parem vist, et ta ei lase jäätuda nii palju. kurikuulus tume madalseis on selle nimi. meil on jäätumine, aga neil on madalseis, seisavad kusagil madalamal. lihtsalt pole rohelise elektri ülejääki. aku ei tooda elektrit, vaid ainult salvestab seda. kui pole midagi salvestada, jääb kallis kast tühjaks, kuid tekitab ikkagi kulusid. ja punaroheline senat, vaadake, see on Saksamaal on mõlemad seal koos. meil oli ennem siin eraldi punapööre, oktoobrirevolutsioon, ja nüüd on rohepööre eraldi. aga seal on need punaroheline senat veel koos, see on siis, ma ei oska jälle öelda, on see konservatiivid või liberaalid. on eriti uhke selle üle, et rajatis ehitati alale, mis võrdub vaid 3 endise parkimiskohaga. vaadake, kui hea, seesama Aku plats võtab 3 parkimiskohta ära ja saab 1% alla tunni voolu anda ja no mida veel vaja on. see paneb kindlasti iga autovihkaja südame kiiremini lööma. vaata, autovihkaja kohe rõõmustab, et nüüd 3 parkimiskohta võeti autodelt ära. vaadake, kuidas kirjutatakse. siin on niisugune huvitav huumorivärk sees, mida võtab nii nutma, et. ja veel üks rohelise reaalsuse eitamise sümbol. samal ajal kiidab senaator Feigenbaum rohkest toetusest ja säravatest mõistusest. vaata, mõistus on veel särav ka, ma lihtsalt soovin teile mõistust ja tarkust, aga veel säravat mõistust või pakuks ka välja, ma ei tea, mis see on. aga teie teate kindlasti, kes muudavad meid vähem sõltuvaks fossiilkütuste impordist, kuid selle aku hiiglase ressursid ei pärine ka Saksamaalt, jälle jama. nii et töödeldakse enne Hansalinna jõudmist Hiinas, tehakse valmis, värv pannakse ka Hiinas peale. Hamburgis, mida haarab kliimahüsteeria, pole realism ja faktid just prioriteedid. näete, seal reaalsust ei ole mõtet Hamburgis vaadata, nii nagu ma räägin sellest loogikast. ütleb välja, pole realism ja fakte ei ole ka vaja. ei ole olulised, ütled midagi sobib ja saadki särava mõistusega paberi kätte.
ma ei tea, võib-olla natukene aega veel läheb, kui hakatakse ülikoolis, ka siin on paras Tallinna Tehnikaülikooli näiteks mõelda, et kui praegu tuleb neid doktorante ja olen kuulnud ka sõjaväes on akadeemias, antakse ohvitseridele peale neid ära, siis saaks panna, et dokument on särava mõistusega dotsent. Mõelge ära, aga eriala ei ole vaja panna, siis sinna võid kirjutada lahtritesse elektriku taustaga näiteks. Särav mõistus, särav elektrilise taustaga. No mõelge, kas mul on ka mõtteid, ma oskaks ka võib-olla niimoodi poliitika värki. No selliste süsteemide investeerimiskulud on tohutud, seetõttu jäeti need pressiteatest mugavalt välja, need seda ei ole mõtet ju rääkida, fakt on see ju. Makromajandusliku energiajulgeoleku kasvu on tühine ja talvel on isegi kõige keerukam salvestussüsteem kasutu, kui tuuleturbiinid seisavad ja päike vaevu paistab. Meil ei ole üldse seda päikest õieti. Kui need on need nutikad lahendused, mis peaksid meie igapäevaelu elektrifitseerima, siis peaksid Hamburgi elanikud ilmselt küünlaid varuma. No see pakub välja, kes veel oskab mõelda. Nii, ja jõuame siis teise ja viimase küsimuse juurde, see peaks ka panema, sest siin on väga palju arvutust sees ja proovime sellest aru saada. Kas on üldse mõtet, näete, teha mõtete eksperimenti Venemaaga, kas on mõtet üldse lollitada, ütleme niimoodi, lolli panna, kellel on energiat üle, ta valab maha, ega tema siis ei nuta, kui seal need droonid põletavad tema neid seisvat naftat või midagi, mis tahaks kohe rafineerimist saada, ta läheb ju masuudiks, ta labidaga ja kirkaga saad pärast pigina kätte, nii et see võib-olla see põlemisprotsess ongi lihtsalt õhus rafineerimistehas, kui ta põleb. Inimestele, nad ei taha seda, aga seal põleb ta ja ajab kärsahaisu üles ja see on suur jalajälg. Nii, roheline või sinine, ma ei tea. Võtame siis läbi, vaatame siin, proovivad nüüd Chris Weber, mulle see poiss meeldib, see on tegelikult kõva ajakirjanik. Selle samase Report 24 News, kõva tegija, ei häbene, alati igal pool kohal. Ja tema kirjutab siis, riikidel pole sõpru, riikidel pole moraali, riikidel on huvid. Ja iga riigi üks põhilisemaid huve on tema enda energiavarustus. Ometi on Euroopa Liidu seda huvi aastaid ignoreerinud enesehävitusega piirneva järjepidevusega. Vaadake, paneme nii, et nahais on taga. Brüssel ohverdab mandri majandusliku tuleviku ühele riigile, Ukrainale. Ainsale riigile, mis ründas Euroopa infrastruktuuri pärast teist maailmasõda. Ilma Ukrainata, aga koos Venemaaga ei oleks Euroopa täna mitte nafta ja gaasi importija, vaid eksportija. Vaadake, kui huvitava nurga alt tuleb Chris Weber ja tema nüüd hakkab otse kommenteerima numbritega, nii et soovitan ikka kalkulaator ligi libistada või lükata või arve lauaga, kes kuidas oskab tegutseda, aga ma arvan, et enamus peale arvuti ei oska midagi teha, sest kui pool ära läheb patarei tühi, siis ta ei tea, palju 1 + 1 on, arvab, et 3 ja nii edasi. Ja kommentaar Euroopa Liidul sealhulgas ütleb, Norral ja Ühendkuningriigil on ligikaudu, näete Euroopa Liidul, Norral ja Ühendkuningriigil on ligikaudu 9,7 miljardit barrelit. Praegu kaevandatavaid naftavarusid. Vaadake, kui suured varud, need on päris suured varud, millest lõviosa 8,1 barrelit asub Norras. Maagaasivarud ulatuvad ligikaudu 2,24 triljoni kuupmeetrini. Ja kuulake nüüd, praeguse tootmismahu juures piisaks sellest 15-30 aastaks on Euroopal gaas olemas.
tal on olemas, näete, naftavaru. Siis edasi lähme. Arendamata, näete, juba avastatud leiukohad, mida tuntakse tingimusliku ressurssidega, asuvad peamiselt Põhjameres ja Barentsi meres. Need on Norra ligiduses seal ja Inglismaa ligiduses Ühendkuningriigist, need on juttu seal on nendel suured varud kõik olemas. Praegu lastakse kuivale ja nemad seal kuningad on ju, Inglismaal on kuningas, monarhia, olete kuulnud, Norras on kuningas, need mõtlevad ikka oma alamate peale. Euroopa Liit, need oli eelmises lõigus oli ka, et see Jürgensen, nagu Taani oma ütles, taanlane on ka kuningriigi moodi. Et ta ajab segamini, et alamad ja kodanikud on olemas. Nii, ja nüüd näete, läheb edasi, on olemas. Ainuüksi Norras moodustavad need peaaegu 40% ülejäänud ressurssidest. Norra saab aidata ja taastuvad need eespoolt, kui vaatate, taastuvad kõik maardlad. Nii, koguvarud oleksid aga märkimisväärselt suuremad. Arvutamine. Euroopal endal on kaevandatavaid varusid 10,41 miljardit tonni nafta ekvivalenti. See vastab ligikaudu 28 miljardile barrelile naftat ja kondensaat ning 7,1 triljonile kuupmeetrile maagaasi. Lisaks on avastatud 3,23 miljardit tonni nafta ekvivalenti, kuid mitte veel täielikult välja arendatud leiukohti. Näete, lisame kogu aeg juurde. Avastamata ressursside suuruseks hinnakse veel 15,9 miljardit tonni nafta ekvivalenti, millest üle poole on gaas. Lisaks on Euroopal ebatraditsioonilisi varusid nagu põlevkivigaas ja põlevkivi. Vaadake, tuttav sõna tuli sisse, põlevkivi. See vist on Eestis või? Aga võib-olla ma enam ei mäleta. Ja näete, liidame kokku veel 51,76 miljardit tonni on nafta ekvivalenti. Vaadake, numbrid tuli üksjagu, kellel on kalkulaator, oskab panna, aga teine mees paneb peast. Kuid need varud jäävad suures osas maa sisse. No kus nad peavad siis olema, inimesed? Maa peal või õhus või? Mitte sellepärast, et neid seal poleks või et neid ei saaks kaevandada. Vaadake, kõik saab, aga ei viitsita või mis siin on. Vaid sellepärast, et Euroopa Liit on oma rohelise kokkuleppega pühendunud fossiilkütuste järk-järgulisele kaotamisele. Näete, kui need rafineerimistehased, kütusehoidlad, mis siin juttu on, kõik lähevad kinni roostetavad aukudesse, siis ei ole tõesti mõtet hakata sealt maa seest midagi välja pumpama. Sul peab anum olema. Sest mäletate ka lauset, et anna mulle nõu, siis sa küsid, kas ämbriga või kuidas. No see nõu on ju ämber ja nõu. Nii. Sellepärast järgult kaotamise. Uut arendust peetakse kliimapatuks. Näete, siin on patuk ära 10 meil on usud, Kaaramaa on 10 surmapattu või mis need kõik on. Esimene on, näed, surmapatuks on kõrged CO-maksud ja bürokraatlikud takistused muudavad iga arenduse kahjumlikuks. Need panime sellele CO2-le maksu ära, võtame kohe tonni pealt 1 miljon, siis näete, kohe on ta kahjumlik, keegi enam ei aja tossu välja, ei puudutagi seda põlevkivi ega kivisütt ega gaasi. Norra, mis ei kuulu Euroopa Liitu, need Norra peaks võima ka Euroopa Liitu tulema, aga nende kunn vist ei taha, kuningas. Et me siit peab hakkama seal nendega segelema ja võin teile saladuskatte, ise mõelge, miks see Ühendkuningriik ära läks. Seal on ju ülemkoda ja alamkoda ja ta vaatas lollustega, seal tegeletakse, maksis mingi trahvi ära, trükkis neid naelu välja, mitu kilogrammi naelakaste ja sai vabaks. Nii.
ja Türki, mäletate, Türgi tahtis oma liiridega sisse minna, türklasi Euroopa Liitu ei võetud ja on sellised, kes tahavad tõesti, neid ei võeta, kes ei taha, Moldovad ja Bulgaariad, neid lohistatakse sisse niimoodi, nöör ümber jala ja tõmmatakse umbes. Noh, mõtelge, sest 1. jaanuaril, mäletate, Bulgaarias hakkas kehtima euro ja varsti ta vist võetakse aasta lõpus võib-olla vastu suure aplausiga. See kestvate kiiduavaldustega ja püsti seistes, nii nagu ma Nõukogude Kroonus pidin lugema 25. selle partei kongressi materjali, seal lausete lõpus oli, et kestvad kiiduavaldused istudes, kestvad kiiduavaldused püsti seistes, siis Sampoliit ütles, neid ei loeta, ma lugesin ikka, siis ütles, sa loll ei oska lugeda ja ma pääsesin lolluse ettelugemisest. Nii, see oli vahepeal märkus, et me jõuame ka sinna lolluste juurde, kui me kestvate kiiduavaldustega võtame vastu. Parem oleks kestvate kiiduavaldusega lahkuda, mis te arvate? Näete, jälle ma tegin ja ei, on kaks vastandit, vasak ja parem. Nii, jätkab kaevandamist. Selle tulemusel impordib Euroopa kallist veeldatud maagaasi USA-st, naftat Lähis-Idast, samal ajal kui tema enda varud seisavad uinunult. Näete, ilusti nad ootavad ja seisavad. Lähme edasi. Ega siis veel ei ole arvutused lõppenud. Nii, arvutame siis edasi. Kui Venemaa energiavarustuse lisada veel, kaldub kodumaine energiapuudus lõpuks külluse poole. Vaadake, kui Vene oma ka võtta, siis ta saaks juba välja müüa kütust. Euroopa Liit, kõik need. Ainuüksi Venemaal on 80 miljardit barrelit naftavarusid ja ligikaudu 48 triljonit kuupmeetrit maagaasi, mis on maailma suurimad gaasivarud. Koos ülejäänud Euroopaga annab see 108 miljardit kergesti kaevandatavat barrelit naftat ja 55 triljonit kuupmeetrit gaasi. Sellest piisab mitte ainult aastakümneteks, vaid ka sajanditeks täieliku ärakasutamise korra. Ma räägin, et ta ei kau ära kuhugile, see on niisugune prognoos ainult, matemaatiline tehe. Ja soovitan Jaan Järviku saadet vaadata, Universumi ainuväli, kõik taastub. Nii nagu tervis taastub ära, kiirendavad need tabletid, aga need maarohud teevad kiiremini 1-0 inimese tervise korda. Nii, mõelge selle peale. Näete, sajanditeks Siberi ja Antarktika arendamata leiukohad ning Ida-Siberi ja avamere alade kasutama potentsiaal korrutavad need arvud veelgi ja neid nad ei tea. Euroopa, sealhulgas Venemaa, ei oleks mitte ainult gaasi ja nafta osas ise majandav, vaid ka netoeksportija. Seejärel oleks Euroopa impordist täiesti sõltumatu. Euroopa nafta tarbimine on umbes 14-15 miljonit barrelit päevas ning Venemaa, Norra ja ülejäänud maardlate kogutoodang ületaks seda. Nii, ja näete nüüd, tarbib aastas umbes 360-370 miljardit kuupmeetrit gaasi Euroopa Liit. Samas kui Venemaa üksi toodab 650-700 miljardit. Norra ja Suurbritannia toodangu liitmisel tooks see kaasa tohutu ekspordi ülejäägi. Seega on reservid olemas, nagu ka suurem osa infrastruktuurist ja vajalikud tehnoloogilised võimalused. Selle asemel on Euroopa Liit alates 2022. aastast kohelnud Venemaad vaenlasena, saboteerides see läbi just seda, mida ta väidetavalt püüdis tagada, omaenda julgeolekut ja energiavarustust. Riikidel on huvid, nagu alguses ütles ka Chris Weber, need huvid, näed, vaadake, kas meil Eesti riigil on huvi. Mina näen küll, et ei ole huvi. Ükskõik mis numbrid ja lollust välja paneme, arvutada ei viitsi või ei oska, kui ei oska, võtame hiinlase arvutama või mingisuguse AI-si ka oskab 1 + 1 kokku liita, kui tahe on.
ja näete, riikidel on huvid, Euroopa Liit näib olevat unustanud, millised on tema liikmesriikide huvid. näed, ta on unustanud. reaalpoliitika ehk näete loodus, millest ma räägin, looduspoliitika või päris poliitika, näed reaal, see läheb juba loogika sisse, kui ta on reaal. reaalpoliitika asemel tegeleb see oma kodanike arvelt moraliseeriva poliitikaga. Euroopa Liit saab areneda ja kaevandada oma nafta ja gaasivarusid ning saada aastakümneteks sõltumatuks. USA, näete, on pandud kallis kütus või islami diktatuuride, näete, ohtlik import. Euroopa Liit saab taas vaadata Venemaad partnerina vaenlase asemel, mis on praeguse Euroopa Liidu koosseisu arvestades keeruline. näete, Euroopa Liidu koosseis, ma arvan, et ka meie valitsused võib-olla on väga raske midagi teha, kui nad ei taha ühineda Eesti Vabariigi, võtta esmaseks huviks, näete, riikidel on huvid, siin on kees. kui ei tule seda riigi huvi rahval sisse, siis seda rahvast ei ole. riik, territoorium, selle võib nimetada ükskõik mis nimega, ta on aktsiaselts või mis ta kõik kokku võib olla. nii, näete, mis on keeruline kindlustada sajanditeks. ja lõpus viimased 2 lauset. paneme kokku siis, kuid üks asi, mida Euroopa Liit teha ei saa, on jätta oma varud maasse, pidada sõda Venemaa vastu ja samal ajal nagu Saksamaa, Austria hukka mõista tuumaenergia. see lihtsalt ei klapi füüsiliselt. näete, Krist Weber ütleb, 100 asja korraga ei saa teha, ega mina ka ei saa. kui ma joon vett klaasis, siis ma süüa samal ajal ei saa. proovige, joon vee ära, siis hakkan sööma kordamööda niimoodi ja vot siin ta ütleb, et varusid ei ole mõtet maa sisse jätta, see tuleb lahti võtta, energia madalasse panna, nii nagu Indrek Neivelt ütles ka, et raamatupidaja ja energeetika panna kokku, siis unustada see sõda ära, lahendada diplomaatiliselt ära, aitab küll paari kaklusega tegeleda, ütleme niimoodi, aga paari kakluse juures saavad ka teised pihta. kui 2 lollakat lähevad sõdima, on seal restoranis, siis saavad teised ka lööke, mida nad ei ole ära teeninud, aga noh, sõjas saavad surma ja sõjas ei ole võitjaid, kõik kaotavad. näete, ja tuumaenergia, need uuesti käivitada, sest jahutuskohad ja platsid on kõik olemas, need saab kõik lahti võtta, uued reaktorid sisse panna. Saksamaal oli 33 tükki neid ennem olemas. ja siis hakkab see kõik klappima füüsiliselt ja füüsika on ju loodus kreeka keeles. nii et tuleme siis suurele pildile jälle ja saime nüüd teada, mis siis Chris Weber räägib ja ütles, see on tore, tugev ajakirjanik, see vaidleb ja annab infot ja selle najal me siin tegutseme, et mõistust ja tarkust teile 2 poolkera vahele toppida, aga kas mahub, võib-olla tuleb ainult kõrvast sisse ja lendab kõrvast välja. õpetaja mul koolis ka seal rääkis, et osadel on, jääb magab ja ega teda ei huvita ei see ega reaalained. aga kui sai laulutundi, siis laulis kõige paremini ja oli jälle laulu poolt tubli poiss või tüdruk. nii et, mis sa arvad? aitäh sulle, Andres. no selles suhtes mul tekkisid kohe mõtted Chris Weberi osas, et kuna Euroopa, Chris Weberi osas, mis Chris välja tõi ja siinkohal ongi see, et kuna Euroopa on nii rikas maavarade poolest, aga teda juhitakse läbi Euroopa Liidu siis niisuguse suitsiidselt ja mul tekibki kohe küsimus, et mis eesmärki sihuke suitsiidne juhtimine täidab. ja siinkohal ongi see, et kuna Euroopa Liit on loodud suuresti selleks, et Euroopa
Liidus olevaid riike siis nii-öelda kontrollida ja võtta võim enda kätte, siis ilmselgelt sihuke tegevus Euroopa Liidu poolt ongi see, et nõrgestada siis Euroopa Liidus olevaid riike läbi Euroopa Liidu ja pärast on neid väga hea ja lihtne üle võtta. et minu nägemus ongi see, et see lihtsalt nüüd ongi küsimus, et kes seda niisuguseid suuniseid annab Euroopa Liidu siis juhtidele. et ilmselgelt kuskil toimub sihuke marioneti teema, et kes neid niidikesi seal tõmbab. aga siinkohal on küsimused otsas ja järgmine kord taas teiega. Kõike head ja nägemist.